Una. Suugami? Kingullertigut takujuaalaartorujussuusi taamatut assilisat, tassa intervallimi assilisat. Soorlu aatsaannguaq, soorlu aatsaannguaq takuasi. Assigiinngitsunik suliarineqarsinnaavoq. Uninngatiinnarlugu assilisat, tassa stativilerlugu. Taavalu sisuffissalerlugu assilisat. Kingullerlu stativilerlugu, stativi ingerlallugu, assiliitittaqattaarlugu. Siulliit marluk misilittagaqarfigereernikuuakka, stativiliinnarlugu, timelapsiliorluni. Taavalu sisuffissalerlugu motorilikkamik assiliivuni sisulaassaaq. Assiliivuni sisulaassaaq. Taama ingerlatillugu. Kingullerlu stativilerlugu, stativi ingerlallugu, takisuumik. Taanna aatsaat ataasiarlunga misilippara. Stativi tigullugu pisullunga. Saa, aatsaat aana. Ullumi anigama imminut filmiliarunga. Tuaviornermingaasiit qimakkakku. Mikrofonimoortoq. Imaakkami. Nipaa taamaammat ajorpallaaqimmat nipaarutsiinnarpara taarserlugulu massakkut uuminnga. Nå. Ullumi una timelapsiliorama marlunningaasiit. Siullermik eqqumiitsuliarilaarlugu aatsaat misilillugu taamannak timelapsiliarivara nuissat ingerlasut. Taava aappassaanik timelapsiliarivara putsup pulanera nasaasaat tungaanut. Allami imaqartippallaanngikkaluarlugu una timelapsiinnarnik immerpara. Tullianilu. Tullianilu. Maniitsumiittunga ilimagisinnaassavarsi. Ajuruterrajuvik takkuttaqattaarleraangat filmiliorluni. Soorlu. Qanittumi. Filmiorlunga oqalukkama, oqalukkama.